Yes. Well, good to see you once again. Yes. Like this, we wey be opposition fans. Yes. We say table don turn. So now we wan interview wey dey interview us since. Yes. Now it's time for us to interview the interviewer. Yes. When the league never finish, we dey tell you since say congratulations, congratulations in advance. Yes. But today we no know whether na take heart now we go dey tell you now. How you see that one? Well, to me, you no fit tell me say take heart o, because even though the league will finish today sef, everybody go know say Arsenal try because number one, na we be the youngest team. When it comes to signing, we no spend much money like the likes of Chelsea for London. So if you tell us say take heart, no be take heart na. At least for 7 years, we never play Champions League. So to me, this na another trophy for us to play Champions League. Thank you. But to me, I just dey see am say you dey use that Chelsea name as an excuse. No. Because you and these same people, all of una start the same time. Yes. Una start the league the same time. Yes. Una come dey win, dey win like say una wan even win, una wan win the league unbeaten. Yes. But all of a sudden, una come stumble on the way. See the way una come dey fumble now. Yes. The thing come even dey bring embarrassment to una wey be Arsenal fans because anytime wey una dey wan play ball, na una be the focus for Of the game. Oh, yes, everybody go just dey look una. If dem score una, everybody go face una. How far? Why? You really dey happy with the way the thing dey go? You really dey sure say if una finish second, una go dey proud of am, or una come look am say, chai, something wey we don win finish, how e happen? Well, to me, if you dey play with Man City, wey Man City dey ahead of you, even as Liverpool sef last season sef, their mouth sef dey their hand. So this one na eye opener to Arsenal. This one pain us o, without doubt. But to we losing it to Man City, wey be say na be dey our number two. To me, that one no be new thing. If say Man City dem dey behind before come win, that one na understandable. But me and Man City, na we dey go first and second, first and second come reach now. So losing it to Man City no be big thing to me. Man City dem big pass us. Dem get players pass us. Dem sign us. Dem sign pass us. So to me, that one sef, I dey talk am Champions League to me na still trophy. Ask any other person, dem go tell you. Mostly wey dem never play am before. I agree with you completely because if you really look where Arsenal dey come from, Yes. dem come, nobody expect say dem go Nobody. Dem go play like this. Nobody. Finish second. Yet. Yes. Nobody expect. Yes. So for you now, you believe say next season Arsenal go do better than this, or dem fit compete for the league? I believe say Arsenal go do better than this. Dem go compete for the league. The 20 people wey wan come play Premier League next season, dem dey come for the competition. Everybody get that belief say dem go win because na 11, 11 players na dey start. And again, when these two Man City players come, wey dem come inject their experience and wey dem come inject their forces for inside this Arsenal team, we dey see their performance, we dey see the charisma wey be say their players bring for inside the club. So I also believe say next season go better pass this season for Arsenal. Okay. I pray make e be so. Yes. Congratulations to you.